Bonjour tout le monde, c'est Alex. Aujourd'hui, je vous montrer comment venir chez moi. Tu vois, ici c'est le sortie de métro A. Ok, on va passer la route. Donc, on va partir le 21 porte d'abord. On est le deuxième étage. Il faut que monter des escaliers. Ici c'est le 4 rue, mais on est 11 rue. Donc, tout droit. Et allons-y. Ok, maintenant on a arrivé le 11 rue. Nous avons les trois magasins. Je vous montre le premier et le deuxième magasin. Si tu veux voir le troisième magasin, il faut voir mon numéro de l'autre vidéo.